Yeah, straight down. Yo, ah, ah. 1, 2, 3, I'm counting on them. Branyala moto kurla ka shema ka nye zaɣ palli, I'm riding on them. Bɛ tuhima yu ka bi garigi ba broom, n sparky a waving at them. N bi goli wabili ni o ti kuli ma, n bi tum ka di be n bi goli ti bi guli ma. Banga a ku tooi ruuli ma area n zooya pam na vɔrisi ma zom dabiɛm gba ni gba ku tumo Naawuni. Di bi tu ni a nyari ma ka dabiɛm gbaara domin n pa doodo n nyɛla daara. Banga ni daa kpɛna daa ŋɔ o daa ŋmanila tarima. O daa na ku tooi tim bia gba ka o chaŋ so daa zaŋla balima. O nia daa nyɛmi ni bɔrila ŋun yɛn tibi so a piɛɣu ka o gba lɛbi tabara. Daba ayi a baŋga baŋ daa daashimi ka fa kpambi dimma ka leei ka dimma din kpɛri nimaani zaa nyɛ o dini. Nyin kuunsi ni so di lahi di ni sokam pa jɛmmi o gɔrim bi lahi gɔrig o fɔŋ ni ka kuundi la nachiinsi. Hmm. Ah, ka bɛ mini lo n-taɣi o bi taɣira ka ban doli ma fooi labi nyaaŋa ti niŋ naŋgban yiŋga ni shekoshi. Shekoshi, shekoshi, shekoshi. Abanga. You know shekoshi, shekoshi, shekoshi. Joe boy, hey, Joe boy, hey, Joe boy, hey. Shekoshi, shekoshi, shekoshi. Ŋun chɛ ka bipuɣiŋga la luɣisi luɣisi o chɔɣiya paa o chɔɣiya paa shɛje. Samila zana yelba kume Gundare bwana yelba kume Lihiri ma shɛm ka a gba ŋɔ maa a laamba wumsa ŋɔ ka a gba ŋmili n dolo n kpɛra yi ni ku yiɣisira nyɛ bi nyɛ doo naɣ ku ka bukaata ŋɔ bee a bi mi o ka dolo kpɛrina yili ŋɔ biɛɣu yi ni a ka a zaŋdi bukaata mani yɛn du n ŋmata ka a ku kana ka n ʒi di tɔni ŋɔ ka i kana ti baɣisi ma biɛɣu kam paɣaba laa ka i ku mali paɣaba n kpɛri duri n kpɛri duri n kpɛri duri niŋdi zina nima pa niriba zuɣu wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ka n ku yɛn ʒiya ŋ-ŋɔ ka a zaŋ paɣa gari kpɛ nti niŋ zina pa zuɣu bɔ zuɣu. Maa gampaŋa n paɣa n bala. Aa i maɣani i maɣani i maɣani n ʒirila ni nya i maɣani nyam ʒira a ba piri ŋun laki gba ni ba piri bihi i ŋabi bihi a chɛ nya a zaŋ o ti pɔri ka i chani ni waaju ni waaju to zuɣu ni shɛŋa nyɛ ŋmarigi kuli yaa ŋmarigi kuli zuɣu yaa o ku chɛ duu maa ni fiila dini ka di fiila ku tooi sani sambani bee ʒini dundɔŋ ŋɔ ni di a yi ŋɔ ti ku bɛri a maa lahi n ka a duu ka a bɛni a bi yɔra ka bukaata shɛli hali mɔri yi bilifa ŋɔ ka nyɛ ni niŋdi ee ti yi ŋɔ ku nyɛsi ka nyɛ ni niŋdi a bukaata nyɛla dini bukaali nyin ku ka naɣiri zina naɣiri paɣasara ka i gba ku lihi ŋɔ maa jɛma ku ku paɣasara ta ka deemi n kuli kuli nyɛmi nyɛ paɣasara n ku zaya ŋɔ maa ka chɛna n doli bɔɣa yɛn nyɛ o ni bukaata bɔɣa kaman bukaata bɔ ka o ku yɛn kuwa To ŋmaligi yi n-ti a gba ti ni bi tiri a jilima a yiŋa bɔ bee bɔɣa n-yɛ ka a gbiri ka gbaliŋ loori ʒiya lihiri ma shɛm maa. Ŋmaligi yi. Ŋmaligi yi. Ka naan di n suhigu yi o ŋmaligi yi zaŋ o wuntaŋ kpɛri ma o ku kpɛli o ku kpɛli lala zina wuntaŋ maa yi ku niŋ li bahi ti zuɣu wula yaa ŋmaligi yi. Ŋmaligi yi nyam shieje ka gɔri nyiimbila a mini chaŋ A gba cham kpe, cham kpe zuŋɔ bini a ku niŋli cham kpe garima a nyɛ ni yɛli ka o kpukpuli zaya ka a malila niŋ a malila yaa ka yili ka ti kpɛhi a naai ni ku bɔhi a ti tooi tankpaɣu maa nyo a ka yɛn niŋ ma shɛli dama n zuɣuri ŋmaari tira shee di lamlam chani yi nyɛ ŋmahiri ka a mi n chaŋ zaŋ paɣaba ni a malila bukaata yili ŋɔ bin kpiin fu gari kɔ ko biɛɣu ŋɔ kpaai bahi mani oh bi tiri jilima maa konko ka bi mi. Kadɔbi mola yelba guri Kala zɔŋa na ka wali yelba mɛ Samila Eh, gaafara. A ba maa gampaɣa. Ya gaafara Dagbaŋ bɔri yɛltɔɣa pam. Gaafara di ŋɔ a bala n-nyɛ dini. A bɔri ma pam yini ŋɔ ka man nya ka shɛda ka kpaari kom bara wula zuɣu. A bɔri ni a chili ma leei ninvuɣ biɛɣu pam ka a zuɣu ka m be yini ŋɔ. Wula ka n kul nya ninsal ni ku zaya ŋɔ ka kpaai kom kpe bee bɔ ka a lo? Bɔ a lo? Nyam shɛda tali, ko bɔɣiri pun su, ko bɔɣiri pun su. N nyarila bira shinshɛɣu maa ni n sɔna mani m-paɣiri li. Ka bi nya ka kpaai ko biɛɣu sara ka a zaŋ ni a suma paai a dinsa zuɣu. A dinsa zuɣu a noli ku waɣa ka a mi niriba su bee? Bee shɛda tali m-bala? Eh, a dinsa zuɣu ka a saɣi ka yi lo zaɣ kura subu ka ku zani yim ka ʒiya ni i ʒiya niŋdi bɛ nyima o nini polo. I go mali maŋ pam, saɣikɔra ni duuni ka bɛ kpaai sali ka i go niŋdi laa sa ka yɛtɔɣ shɛli m-bala maa wula? Saɣikɔra mini duuni ka bɛ kpaai sali ka i ʒiya tahiri laa wula? I bi wumdi gaafara? Yɛm shɛdi tali saŋa yɛli cham ka ti ma soli. Abanga! Abanga! Yimna yimna yili taa buɣim yili taa buɣim. Bi ŋmɛma bi ŋmɛma bi ŋmɛma yili taa buɣim. Wai a yili ŋɔ dundoŋ ŋɔ ni a yili ŋɔ paɣaba maa bi bɔbi ma hali n lahi ka niŋdi li yili ŋɔ bi ku ʒila nyee ŋɔ zuɣu m bi mi ni tum ba taali shɛli. Ni ku garita turi n-nyɛ li, ni di be ka yɛn duli du yɛn chaŋmi ti zani ka wɔrigi n-gbaya ka niŋ ŋ-ŋɔ, ka n toori n koma zaanda ka di bi birigiri m bahira bee di kpaarila kuma maa gba n-suri bee n-duɣira ni tihi ni afulofu ni fanfari bini ni bɛ ku saɣi n-tuhi ni su bɛ chani ni bɛ duɣi. Ŋun biligi n-gari li. Ŋun biligi paɣ gbuna maa la mini o bihi maa, yuusi kpaari o mini o tuzɔbihi, kpaari o mini o tuzɔbihi. Kpaari o! Ŋun biligi n-gari li, kpaari o! Kparo! Ka suhupiɛlli a biɛla biɛla yili ŋɔ wula wana wula. Hey, yi zaaha yi wana yi wana. So shiri ku di wahala n-tooi kom ka a biligili m-pahi bɔ zuɣu n taali mi nima. Hey, gbani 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 tiŋ gbani tiŋ. Hey, yi zaaha gbani tiŋ. Yi zipiligu la o bola la yɔli bɛ o o nyɛ yili alaham biɛni ka boli n buɣi la yɔli bɛ o. Paɣa la ka so piɛli hali yim gba. Man ka a ni vɔɣi niŋ turi bɔɣi bi tuma na ku gbubi zaŋ jiŋla n-ti shinshaɣu ni ka mi dini ka ti chɛ n-kpari bu kpima ba kpima n-ŋubira. Man bɔri li lala. Wula ka yi yɛli? Ŋun tuntun ŋun di paɣa man bɔri li la. O pɔɣiya o ba o ka pɔɣi m pɔɣa. To nyama shɛli kam bi zabiri ma shɛli kam bi zabiri a nyɛ bia ŋɔ bipuɣimbila ŋɔ man liri a daashili pam yili ŋɔ ka kama dee ka a ti paaki niŋdi ma yili daashili daa ku yina n-tooi soya Ka o ku nya bindim ku pari kura ba. O ku nya ka o dii firizi zani n-ŋɔ n-ŋɔ ka o daa ku gbubi bindim maa n-zaya ka lihiri o n-yɛli li ka yi daŋ wum. N-yɛli li ka a baŋ ka wum ka a ti paaki niŋdi ma yiriyiri. Ŋun nyɛ bindi niŋ shinshɛɣu n-la. Ŋun nyɛ bindi Nyɛ baɣiri li. Ŋun nyɛ bindi niŋ shɛli la. Shee din wa. Ni ka yi dam bi pa ti namda ka kpɛri baanjiro, bi pa ti namda ka kpɛri shinshɛɣu ni. Lala ka bɛ yɛli bɛ ni gba waɣila waɣila nim ŋɔ. Yɛli ya ni yɛli shɛm maa. Yɛli ya. Bɔnda ka ti yɛli lala. Yi zaɣ yino kam yi ti mini paɣa maa jilima yi wumya jilima sheeje Sheeje nima n ŋmari bihi muna. Ka bɔhi ŋuni ŋun ma ni naa ni bɔhi ma ni naa ni bɔhi ma. Bihi maa bihi m-bala bɛ ba ni kani ka bɛ ba ni kani ka chɛ ba nini kpalim bi ba ka daali bɔhi bi lee di tum ka a boli bɛ zaa ha na ti niŋdi ba laa a baŋ ka daali bɔhi ti tum. Bɛ bɔri ni bɛ boli la m paɣa la yora. Yaa ŋuna tuntuniba, ka o ka damdi ka o niŋ n-ŋɔ a tuntuni. Abba, Abba, daa ti lahi mini dundi duli n-ka ti nya a. N-ŋɔ yaa, o mini o bihi maa bɛ noya di naala taba. A mi o ka ti bɔri ma tiŋgbani bɔhigu shɛli. Naam deei suugu, ti ku lahi pahi la. Ni chaŋ. Chamiya, chamiya ka ti chaŋ. Chɛliya vuri, chamiya ka ti chaŋ. Bini m paɣiya ni m ba paɣa m-pani. M mini yi dan ya ka yi ti lan ʒini suhupiɛlli zuɣu n-yɛli ni ku vuhim. Wula? Da duri wa shege n-nyɛ yili alaha m-beni wa man yili la da duri wa ho ka paɣili ho ka paɣili ti chɛ man niŋ chɛ ka ti chɛ Ka bisi la. Ni lumi ti paɣili chɛ ka ti chɛ. Ba ti ti ʒiya ka a niŋ. Shege. Oh. N labi yiŋ ti kpuɣibu. A bɔhigu maa viɛla. M bɔri ni a labila yiŋa amaa a ba yiŋ m-bala nti be nimaani m-puhi m ma ti naai m ma n-kara m ma. Labimi yiŋa a gba yi bɔŋɔ. Bɛ ka laa ka a yɛn yɛli ma maa? Kaman wula, a bi mila shɛm ka yɛn yɛl a li? A ba bɔhim ma. A ba paɣa n suhiri o, zom Naawuni. A ba zom suhiri o, ti nyɛla ka pula karima yaa yɛn kpe, zom suhiri o, zom Naawuni. Yiɣisima, a ni bɔri ni ka shɛ paai a bi maari a nini maa, yiɣisima. Zom Naawuni, zom suhiri o. Yɛn ŋɔ kahi ni o nina shɛm. Yiɣisi chama, chama. Ni bɔɣi ni. Ai kai. Fili, fili, fili. Nyɛ wai ŋun maa ni no taada. Hey, nyama, yiɣisi chama n jɛm ni mira sa, nyɛ taada paɣa. Chama, ka a a mali bin ka ti lan ka a bɔri ka a ku lan tooi taɣi shɛli. Wula. Bee gbali ni ka bɛ zaŋ ma sɔŋ ka n bi bɔri ka ku lan tooi yina ka a gbali. Yiɣisi chama, yiɣisi chama. Ka de bin kɔhiri bindirigu tiŋ puuni maa kpe baa shɛli ka di niŋ a nyaɣisi biɛɣu a ku lahi lahi maa ka wula. N ku mali suhu ka kula hali bia so bɛ ni lahi zaŋ zali o malila o suhu ni so. Wula nandan nɛma ka yɛn gbubi paɣa yino ka bi mi nɛma shɛm. Bɛ malila gu. N ku gbubi paɣaba ayi n na bi saɣi paɣaba ayi n yi yima. Halo. Maa di niŋya. Fiyo mina no je ni ta. Yisima, ai chama. No. Ŋɔ le a biɛ ko nyɛla wɔbiri bɛ zɔŋ ko bana ya wo. Yisima, yisi chama. Yisima chama. Kama na na. Kama. Yisima. Yisima, yisima. Ya. Chama. Chama, chama, chama. Felicia, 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 Felicia. Na sa so ni ku baba. Ata. Ah, oh, ni le na ina ka che pa ku. Alaafee ka yi boli ma na ti ʒili, yi so bi yɛli shɛli. Wula? M ma alaafee. M ma, paɣa n suɣili o yɛtɔɣa shɛli ni yɛn bɔha ŋɔ maa, di muɣisi ma mi hali ka m bi yuri ka ti yɛn bɔha li maa. Ashee din muɣisi ma shɛm maa ka n ko ka di muɣisi ti zaa yɛlli n-nyɛ li. M ma ni bɔri ni m bɔha shɛm nyɛla yili ŋɔ maa ti ba yili n-lee nyɛ li bee a baŋga yili n-nyɛ li? Domin din chɛ ka n yɛri maa, amaŋmaŋ nyɛ miisim shɛli din be ti dundɔŋ ŋɔ ni. Di ŋmanila daba ka bɛ gbahi ti niŋ yili ŋɔ. M ma, din chɛ ka m bɔri ni ti baŋ yɛtɔɣa maa ni neesim ni nyɛ shɛli, din chɛ ka ti bol a maa. Dɔɣi kpɛma, m pɔna, binshɛɣu sa bi zab ma ni. Suhima, yino so boli ti na ti labi labi ti tapaɣ shɛŋa ni ti paɣiba. Ma vi n-sa ku bɔŋɔ. So m ma ka ti daa yɛn bɔha, di nee ni pala ti ba yili m-bɔŋɔ yaa, Dagbaŋ mi yɛn ni ninkpaɣilan daŋ la kumsi ka ti lee baŋ ti yɛn bo biɛhigu shee zuɣu. M bo biɛhigu shee ka chɛ fitina shɛli ni ti ni be ŋɔ maa. Ti bi lan baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Nyama, kpam a noli. Zaŋ ya suɣulo. Nyama, yi nya a baŋga o mini yi ba ni daa be shɛm maa. Yi bi mi mi, bihi yi naan ku yɛra. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, ka di mi ni so nyɛ o ni ŋme n-ya kpe ŋɔ maa ka a yɛri ŋɔ maa ŋuna, mali ŋuna a ka yɛlimaŋli ni a yɛli li. Ninkurigu bi saɣisirila bia. Ɛɛh! O saɣisiya maa ka taali nyɛ ya, ŋun kpuɣi ya mi kaman o bihi la. So yi niŋ binshɛɣu shee ŋun saɣisiya, di zuɣu zaŋ ya suɣilo. Ka taali n-nyɛ li. M ma, ninkurigu yɛn saɣisi bia, a booni o n-kpe duu. Amaa ti paɣibu, ti mini ti paɣiba n-sa ʒiya ka o ŋme ti zaaha tapaɣisi. A cham a mali noli pam, a mali noli pam ka a na yaɣila nyari o ŋme ma. M ma, to liɣimi mini o bia maa ni daa va maa, ka o yina nti gu ma pahi o bia maa zuɣu. Di daa mali. O ni nya a yɛli shɛm. M ma, di muɣisi tim ka ti yɛri maa, di zuɣu man bɔri ni m baŋ yɛtɔɣa maa ni neesim, ka di kpala amaa ni dam ma yɛn kahila n nɛma n-dii zo yili ŋɔ. Dama a yɛri maa di ŋmanila a pahirila o zuɣu. Chɛ ka Ti ti zaa baŋ ku yɛn yɛtɔɣa kpahi maa ni because ti bi lan vuhira. Ti bi lan vuhira, vuhi ku lan kariti. M bi pahirila o zuɣu, dimiya suɣilo, chɛliya ka ti ti saha biɛla, alikauli n-nyɛ li. Dama Dagbaŋ bi yɛri ni alikauli di yiɣisibu bi viɛla. Dimiya suɣilo, dimiya suɣilo ni ku yɛliya maa, alikauli n-nyɛ li o mini yi ba sunsuuni. Yi ba bi kɔhi yili maa to, amaa yi zaŋ ya suɣilo, dimiya suɣilo. Din pala yɛn gumsi ma maa. Asisibi yimina zaa ka n yɛ ya bia kpuɣi chaŋ ti boli a baŋgara ka o ti kpuɣi bua ŋɔ ka bua ŋɔ na do kpe Nasiru! Nasiru! A ti ni yɛn kanimi yo. Eh? Asiba zaa ka bɛ daa chaŋ boli a baŋgara ka o ti kpuɣi bua ŋɔ ka a chɛ o zuɣu ni o puui. Ba ni chaŋ maa m-buli, a ni chaŋ o vindila ba kpiŋ bi yɛm maa. Ka o bi kana ti kpuɣi o. Ka chi bi daa ʒiri ka a kuli boli a baŋga o daa ku chɛ ba kpiŋ maa ka kana n-kpuɣi ti mali. A baŋga mi nyɛ wum bin kpiŋ yuli ka ka lan di zaa. Yɛlima na a Ba ni mo ka nyɛra maa, o vindila ba kpiŋ. Ti bi bɔri ni o puhi kpiŋ. A baŋga a kana. Laba. Ni tuma wa. Ayaba. Ayaba. Bira. Ni so ma. To. Asali yilla za ka yi o kara pɔi. Wala kara bɔ ma baya. Ka na vundira ba. Ba ka na vundira. To kpɔma. To yi gba ma kan zaŋ so. O ya ba. Yin kpɔma. Kpɔma. Eh, sorry. Oi, aba. Ya gba. Gba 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 gba. Mba cho. Maba. Sia. Eh, to to. Naawuni sablara. Aba aba, nyin da ku. Naawuni sablara. Ami ami. Yi kula nya ŋɔ maa yaa. Yin boli ma ka ka ti kpuɣi. To to. Eh. To. Naawuni sablara. Ami. Naawuni sablara. Eh, chaba. To to to. To to. N pusiya. To. N pusiya. A banga. N pusiya. Eh, pusiya. A banga. Eh. Naawuni sablara. Ami ami. To. Ŋɔni maa gba bia biɛhigu ni. O to ŋɔ bi zaa. Ŋun gba din ni nyɛ shɛli la. Kpɛma ka n chaŋ puu silim baba na. Bamalin tota yelwa gume Kagba yoron kundwa ba yelwa me Suzuka dine yelwa kwangwe Kabina sira yelwa kwangwe. O ne tari zuɣu paa. O ka tari yaba. Nyɛla gbuhi tapaɣa. Lewa. Lewa. Hey, Agadula. Malbuwa. Asampampadule pandu salala. Asampampadule pandu salala. Iyana china boko ngone. Awo. Asampampadule pandu salala. Asampampadule pandu salala. Iyana china boko ngone. Awo. Abanga. Abanga. Mtu ngazia. Eh. Inyasa maya. Zunga dama ya ka jingo nwai. Ya so nwai ya yi jingo. Ya mi ma ji sa ko sa. Ya la ma nye ya ma ni na ko ya ma. Wa. Ka yi ŋɔ limam da kpalla nya. Ka yi ŋɔ limam da kpalla nya. Ka ta te je. Wala! Ai, uwa! Wa! Putal? Ka yɛla mi tɔɣisi yɛli. Ka a gbaali niŋ a zuɣu ni. Nura. Fiɛŋ. A mi niriba bɛ yili ni. A mi niriba bɛ yili ni. Ka bɛ bi diri binshɛɣu. A bi mali li niŋdi ba. A bi puhiri jiŋli. Bɛ mi puhirila jiŋli. A bi puhiri jiŋli ka bɛ puhiri jiŋli maa. A yi nya binchurigu la, zaŋ yi kpaŋa. Ai maani. Zaŋ ŋun maɣi. Ŋun maɣi. Amaa yi niŋ ŋɔ. Yi mini ba zaa zaŋla ŋmani yini n-nyuri kom ka mali ŋmani yinsi m-mali diri bindira. To yi niŋ yi ni zaŋ ʒe duɣuri maa ni kuriganim ni gbambihi ŋɔ maa n-niŋ binkpima maa gbarigbari ni larilari ŋɔ maa n-zaŋ ti a. Bɛ mi nyɛla bɛ jaŋ puuni ba. Bɛ na mi niŋ a lala. N yɛn bɔhi ya, n yɛn bɔhi ya, yi ti yi mi la yili ŋɔ yi yili la. A baŋa ka lala ka a yɛn yɛli ma maa. Ka yi yili la. Ka lala ka a yɛn yɛli ma Ka maa. yi yili la. Ka a yili m-bala. Amma na shi niŋ karigi zaa ha yi Bali ma. ba zaa. N na saki A baŋa. N na saki bi Lɛbi ma viɛnyɛla. A baŋa a bini ŋɔ maa yaa a kpee kahigi yaɣi. A kpee kahigi n yaɣi. Di zaŋ a mi na n ti zaŋ a tabili yili ŋɔ. Ŋun maɣani. Ŋun maɣani. Ŋun maɣani. Ŋun maɣani. A baŋa di yɛli ka tiriti nini ni. Yili ŋɔ miɛbu di miɛbu ni. A duri ŋɔ miɛbu ni. A duri ŋɔ miɛbu ni. A daa pun niŋ ma karimbaani ka n bua. Di yɛli ka tiriti nini ni. Lɛbi ma viɛnyɛla. Lɛbi ma viɛnyɛla. A nyɛ bihi ŋɔ maa. Bɛ ni je shɛli bɛ jɛli. Bɛ yi je shɛli bɛ jɛli. N bɔri ni yɛli yi fɔ. Ŋuni. Ya yi fɔ wuba wuba. Ma minnu n bɛ yili ŋɔ ŋun binkpima la. Ŋun da kira. Ma minnu da bɛ Kafiri ka wala ti binkpima la. Wala ti jura niŋ la tuuba. Wala niŋ la tuuba. Wala niŋ la Ka tuuba. ŋmaara binkpin ti so. N bi ŋmaa binkpin ti so. Ka a ŋmana ka a zaŋ niŋ ŋɔ maa. Eh? Hey, lobi ka paɣa. Lobi ka paɣa. Ŋuni ayi a baŋa. Ŋuni ŋuni. Hey, nyɛma sɔmi ma. Lumo! Lumo! Lumo ka na ka ku tono ne ka ti. Lumo! Abanga! Lumo! Abanga! Lumo! Wait. Abanga! Lumo! Lumo! Abanga! Hey, nyama so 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 la shim ya. Abanga! Lumo! Shi ke so shim ya. Lumo lumo. Aman da ba bu. Abanga! Lumo! Lumo! Wait, papa ma dirbi. Papa ma dirbi. Mo yemma ka kula ta dirbi. Lumo! Lumo! Mandi farfar. Farfar. Mandi farfar. Lugo lugo. Mandi farfar. Mandi farfar. Mandi farfar. Mandi farfar. Abanga lugo lugo. Abanga lugo. Lugo. Ezani tini. Ezani tini. Mandi farfar. Sema dima. Mandi farfar. Sema dima. Mandi farfar. Kai. Luma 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 mbala. Luma. Mbinyale. Abanga. Lamo. Kai. Ya niŋ. Wai. Wai. Hey, oi. O ba ŋun gbali so yi tinda naa zo zo so chibili n yi yili ŋɔ n kuli ni dina ti yaɣa shee dini ŋɔ ba zaŋ ka kpari kpari buti yili bɛ bi nima so tini mo ko Bali. Kai, abanga. Yabsa fi. ba bi ŋɔ fi. Kada ku ba. Kada ku ba. Abanga kalone. Eh, abanga. Eh, eh, eh. Wai. Bin ya kumken mu. Abanga. Abanga. Wana wana wana. Wana. Wait, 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 wait. Wai, kun kun ya kumken mu. Inye inye sabi. Baba ku ta ta kare la. Amma sonu mo. Ma piriam yumaki. Ye kurgura n buhare. Ye malam ya. Bindana kumke. Guri paɣa gbun biɛri maa lan biɛni. Pa ŋɔ noli tie ka chin jɛndi ŋɔ. N yɛli ni fo maɣimi mani ŋɔ m-maɣi. A kuna yili ŋɔ a kuna a bela di baa ŋɔ n-daa be du shɛli ŋɔ ka m beli ni di tuya ni a kpahim di kpɛŋ ŋɔ ka a kahinli doma a yɛn bo paɣibu ka nyin ti bi di yakoori di bi niŋ yaa kinkiŋ sheegiya ka i pun bi yɛli ma ka a nyu ŋɔ sɔŋ m-bɔŋɔ maa. Mala biɛmba. Ana wula? Naa. Naa. Yan wala n biɛmba. Naa. Naa. Alaafee ka n kana maa n biɛmba. Maa kuli ʒimi ka a dee a paɣa ti kuhi paana. To, ka n bɔh o m bi baŋ yɛtɔɣa maa soli ka ya yɛn dee n zaŋ o na ti wum a noli ni. A nya ka n tim bɛ na, di zuɣu ka m maŋmaŋ kana maa. Ya ŋɔ zuŋɔ bihi, o niŋla din ku niŋ. Din ku tahi ma na m-bala. N karo. Eh? N karo. N karo. Wula bɔ n-tahi lala na? Bɔ lee tahi lala na? M ma gba yaa, ni ku ʒimi ni o n ʒi hali ni o ti tum ma gala pɔi ka n naan karo. Bɛ ka laa ka a di yɛn yɛli maa n-diɛmda. O ni kana ti yɛli ma man kul chihila o noli binshɛɣu n yɛli ya ʒiri ka o ŋma, dama zuŋɔ bia ŋuna bi ka yɛli bahi maŋa. Man sa karo, man sɔhila yɛtɔɣa baa. N sa karo. O ka taali. Lala. Karo. A kul karo o mi. Fili! Felicia! Felicia! Yimma. Le ŋun ma maa ŋuni n-kuli nyɛ o taali. Taali shɛli o ni tum zaa m-bala. Nawula, a bomi pahi ka o yɛn ni o mini o kuli ʒini. N bɛ n bo paɣaba ayi n biɛhigu puuni n jɛli n gbubi o ka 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 n tabi turi ma o bi viɛla ŋuni n bi waɣa baa nyaa ma a ni na nyɛ o maa ma ka o kpee n bɔŋɔ a ka n nyɛ ŋun kuli nyɛ bia ka gbubi awɔi. Man mi la a ni nyɛ o maa ka o yɛn ni o mini o kuli kpɛ ka n di yɛn yɛl o yɛli ka man kɔŋko ka a bari a gbuba a bari a bi gbubi n ko. Ka ti kana n-diɛm ba, ka nyin bi luma suzuda gba ka di yɛli ma ni di Ai, n o bi gba waɣa suzuda. Ai. Bahi n suɣil o. Iin, yɛla ŋɔ a ni chani shɛm maa, ti bi kaari taba di ku nani. A nya a nya o yaa? A ni ku ji shɛm maa, a yi ku o waɣa gara, o ku zoomi na nti paagi a tatata ka zani, o bi lahi zooi yaɣi. Baa nya a ni kurigi ka mi mi shɛm ŋɔ maa, o ti ku kurigi. Lala soli maa ka o ni doya. Lala. Eh, a nya a nya ni chim mɔhi shɛli, di bi ŋmaya sankpani nina n-gbaag a. Bahi suɣulo. Ka i n kanna, ma, ma di mi la yɛn chɛla tampaya ka a niŋ hankali ka ŋmaligi. To a ni kani ni bi ziligi ŋɔ maa, shee n-gaai gaai li ka di ziligi. A nyina bi baai, o ti ku kurigi, di gba yɛn vuɣimi. Lala. Eh, baa nya a wumya ni yi daŋ maa nti kpira benimi. O ni ŋɔ a tiba maa, di pun piligi o, o bi lahi wumda. Di zuɣu din kuli beni m-bala. Din kuli beni zaa m-bala. O bi tuma taali shɛli. Ayi. Di naɣ beni o bi nyaɣisa. O mihimi. O mihimi. O ŋmanila birakɔb. Ŋun ŋɔ gba ka nir ni bɔri soobuli bala maa di gba mihila ŋ-ŋɔ. A ku nyu o dina. Zaa n-kuli bala. Zaa m-bala. Ban paɣaya pam. To n gba paɣaya. Domin di yɛm niŋ kana ti bɔhi nya din ti niŋ ka o ka taali shɛli ka di kuli nyɛla a nyɛla so. Taali ŋun beni ma din ka n kaya maa. Ka ti o ti yɛn kurigi o gba nyina ni vaɣisi ka a nyina ŋɔ maa di pa taali. Ai n ma mi ba ma n vaɣisi a nyina ma daa ka di vaɣisi ka a ʒi a bi kana yili ŋɔ. Yɛm bi yɛlila taali. Ai. N yi dala nyin vaɣisa maa daana a nyɛ ŋɔ. Ni ka a wuhi ma a ni nyɛli shɛli chɛla n je tɔɣa a mana ni kuli. Ka yɛli n shɛli a. Yiɣisima! Di ka yɛn lee pa yiɣisim zuɣu. Nyama, nyama, a takahi maa yaɣiya pam. Doo yi zaɣisa a kuli mi ni so. Ai. Ka bɛ a seedu ka tiɛ tɔɣa nyɛ yiɣisi chaŋ. A ba nira a yɛn kpi kpali ni bɔɣu na ka ku mi ŋɔ maa ka vila mali ni wula. Chaŋ a ma ni ʒe a gbali ka mo chɛla ashibiti ti deei ti tima. Ba so yinga maa n-nabala. A ʒe a mali pɔhim a naba piritimi. Di pa taali. Yiɣisima. Chaŋ. Man je na zaya ka o niŋdi laa maa di zaa A ni ʒiya ŋɔ dee a ka zabiri kana yina a ka zanna a ka zabiri bɛ ka la wigi nim ka a pindi yi ŋɔ zanniya a ba lan A ma kpali a ma kpali chama a ma nyin vaɣisi bɛ ka bini nyin kuli tuo la o di yɛn bala nyaŋ ma. Shetu Shetu hu bena To Na eh ni wultanga na iduwa be wula To eh Eh, n da yɛmiya yɛde eh, yi daa ŋun kpira ti jala eh, eh, ŋun daa lɛgindi n paɣa eh, n bɔi n yɔ sarachi eh, a gampaɣa a gampaɣa yi kpɛ daba ayi ya eh, ka a kpɛ daba ayi eh, n lihiriya ku yɛla mali ma nambɔɣɔ pam Ehe. Imi eh, bin la o ka taba kpabi lala. Eh, o pɔhim binŋmɛrili. Ehe. O kpe daba ayi yaa. Eh, a gampaɣa o o gba kpe daba ayi. Ehe. Ehe. Ashe du. Ai, din niŋda. Eh? Din niŋ bɔha ni mi shɛm maa. N kuri kpehi ni. O nyaɣisa pam. Ti kpe. Cham ti kpe. Din nyɛ shɛm yaa, gamba ka n waa. Kpɛma. Ni tɛhiri zuɣu m mini a ni nyɛ taba. Ai. Chɛ ka ti niŋdi pumpɔŋɔ. Ma maa n-yɛra, ma ka taali ka n yɛli. A ni yɛli n yɛli taali. Yaa kpɛma ka n na tɛhiri zuɣu. Ba kpuɣi ma na tuma baanjira ŋun be kpɛla. Ba kpuɣi ma na tuma. Baanjira dini? Ŋun be kpɛla. Pumpɔŋɔ ŋɔ n tari liɣiri pam. Ŋun bɔri liɣiri n ni tayi. To chɛma ni tɛhiri zuɣu ni kana ka ti nyɛ taba. Maa mi a di ku tooi yɛli ninsal zuɣusaa zuɣusaa ŋɔ a ni yɛli maa bi yɛli taali. Lala. Yaa chɛma ni tɛhiri zuɣu ni kana ka ti nyɛ taba. Ni nyaɣi baa. N chɛma. Chɛma. To. Yi kpaŋ yi maŋ ka yi tɛhiri zuɣu. Ni tɛha ni tɛha. Ka o tɛhi suŋa. Ka o ni tɔɣi ba. To n wumiya. Ka yi wumiya. N wumiya. To. Woi. N Duuma la Naawuni, Dagbaŋ mi yɛli ni eh, kom ni diya, mɔbiɛɣu kam ni ti maa ninni. A ni na ku nyo nyɔri shɛli na ti ʒe ka bɛ bɔɣili ni ka bɛ ŋooi yihi a na ŋɔ maa. Lala ka a daa ku chaŋ a lamlam n-nyo a lala nyɔbu shɛli a ni na kuli bi taɣi ŋɔ maa n-kana ka n ti duɣi saɣim a n-dihi a yili ŋɔ, man sam yo m-bala. Oi, a baŋga mani, hmm, chɛ, a paɣa ŋun kuli nyarila o mini a pagɔra ni kuli muɣi dundɔŋ ŋɔ ni o mi ni ku ʒe ŋɔ kpuɣi paɣa o zaŋdi o mi luhi. Ka a ti bɔri ni a dihi ma bia? Naawuni gaafara. Abba, n ku chaŋ chaŋ ti lan lab tiŋa n-gbam tiŋa n-lan gbamda. Naawuni gaafara. Bɛ nyɔ ŋɔ, a kul ni chaŋ ka zuɣu a daa dol a ŋɔ. Naawuni zuɣu yi ŋmaniri yɛma yi biɛɣu ayi neei ka yi daŋ yi doli tabi na lala maa n yɛma ŋmarimi ka yi chaŋ n-teeri kpiimba yɛla alaafee. M ba Pira Naawuni din so. Ami ami ami. M ba Pira m ba Baŋga n-kariti bahi na ni ti mini o kula m-be yili maa ni. Ni ti mini o kula m-be yili maa ni, shee a nya o ni niŋ ti shɛm. A Baŋga n-kariya bahi na? M ba Pira biɛɣu kam tam kam ti kana ti zaŋdi di complain tira ka a yɛri ti ni ti pahi suɣili ti pahi suɣili to zuŋɔ ni ti mini o kula n-kpe yili maa ni. A Baŋga n-yɛli la? Ŋuni n-yɛli ti la. Taani ayo ka n daa yɛri yɛtɔɣa shɛli la m-bɔŋɔ. Ti kabigirila vari pari yɛtɔɣa zuɣu.